ayọ̀ la ó máa gbọ́ lágbàlá àwọn olódodo, bẹ́ẹ̀ ni ìwé mímọ́ kúkú wí o. Ìró ayọ̀ náà rèé o lágbàlá ìyáàfin Àṣàkẹ́ aya bàbá mi Adékúnlé-Bóyè. Màmá mi Àṣàké-Òkín ẹtúnlé lọ́dún lórí òkè èèpẹ̀. Mo bá yín dúpẹ́, mo tún gbólúwaga lórí ayé yín o. Kò yẹ kẹ́ ẹ róhun fáyọ̀ bí ò ṣọpẹ́ rárá, torí pọ́pẹ́ nìkan náà lẹ lè gbé fólúwa ọba. Mímọ̀ ṣe yín mà kọ́ lẹ fi dòní rárá, oore ọ̀fẹ́ Olódùmarè ọba ni. Ẹnu ọpẹ́ yín òkùnkùn ní kan o, àmì Èdùmàrè. Orí yèyé mi bóyin bá mọdún tirẹ̀ nínú afárá, òjòlá mọdún tirẹ̀ lápá, ìran lèkélèké wọn mọdún tiwọn nílùú Ìkẹfun. Ìyá mi Àṣàkẹ́ mọdún tirẹ̀ lórí ilẹ̀ alààyè nílé Olúwa nílé Olùgbàlà. Wòmí náà ìyá mi Àṣàkẹ́, ìwé mímọ́ ló tún sọ nínú ìwé òwe orí 12 ẹsẹ̀ 4. Ó ní obìnrin rere ládé orí ọkọ rẹ̀. Ọ̀rọ̀ ìwé mímọ́ yè kedere, ó kúkú yé ni gan ni. Mebí aya rere tẹ́ ẹ jẹ́ lọ́ọ̀dẹ̀ ọkọ náà ló fa sábàbí tí baálé yín alàgbà Adékúnlé-Bóyè fi pè mí pé kí n wá wọlé agodo ewì ní yàjóyàjó o. Wọ́n ń pè Olúṣọláyemisi òun. Òní gangan làyájọ́ ọjọ́ bí Àṣàké-Òkín mi aya mi tòótọ́. Ó yá wá síra wá relé agodo kó wá forin gbé lárugẹ. Kí leégún mi wá ń ṣe tápò òun fàárọ̀ jóná, èmi tó jẹ́ pé iṣẹ́ ìwé ni mo yàn láàyò. Mrs. Oluwayemisi Àṣàké-Òkín aya bàbá ẹ ǹlẹ́ o, ẹ kú ọdún òní o, ẹ kú oríire. Èrèdí ọpẹ́ yín sólúwa pọ̀ gan ni, àní kí gbogbo irun orí yín jẹ́ kìkì àwọn kò tí ì tó láti fi gbólúwaga. Àwa pẹ̀lú ń bá yín dúpẹ́ oore adániwáyé, ẹ ó ṣe púpọ̀ ọdún láyé láyé láàyè rere pẹ̀lú ọ̀pọ̀ yanturu àlàáfíà. Yèyé bó o bá wo wájú ire ni wàá máa rí, bó o wẹ̀yìn rẹ wò ire ni wàá máa rí, bó o wọ̀tún wòsì rẹ ire ni lọ́jọ́ ayé gbogbo. Ò ní wà láyé bí aláìsí yèyé mi, ọdọọdún ni sápé ń rúwé lóko. Àṣàké-Òkín la kì í rí kékeré igúnnugún tí ń kú ní kékeré, bẹ́ẹ̀ la kì í rí kékeré àkàlà tí ń kú ní májèsín o. Ò ní kọjú tẹ́rí baṣọ, ẹ̀yin lẹ̀ ó ṣèyá fáwọn ọmọ yín dọjọ́ alẹ́ o. Ọdún òyì ò wá ní jáṣe mọ́, ìwòye àmọ́dún ká tún rí ọláyé. Kẹ́ ẹ gbó bí olúgbógbó ti gbó, kẹ́ ẹ gbó bí olúgbògbò ti gbò, kẹ́ ẹ gbó bí àwọn àgbàkan tó fọmọ owó tí ó ń dè sọ́rùn. Ọmọ owó jẹ títí ó dókínní, ogbó atọ́ yèyé mi o Àṣàké-Òkín aya Bóyè. Àṣàké-Òkín lọmọ bá rí gún, a ò gbọ́dọ̀ ṣẹbọ, bá ò rákàlà rárá ẹnìkan ò gbọ́dọ̀ ṣòro, bá ò bá rí wọléwọ̀de kò sẹ́ni jẹ́ fojú kan kábíyèsí aláyé nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ǹlẹ́ ọmọ erin ló ní gbó, ọmọ ẹ̀fọ̀n ló lọ́dàn, ọmọ àjànàkú kọjá mo rí nǹkan fèrè. Olúṣọlá bá a bá rírin ká kókó pa rírin. Kò sẹ́ni lè mọ́bẹ tápò wọn apá àjànàkú, torí pé àjànàkú kọjá ẹran àmúpaléyá. Ọlá Olúwa tí ń bẹ lára erin lè rí kókó fi yan. Màmá ilé yín ò ní dàrú o, ọ̀nà yín ò ní dojúrú, ọ̀dẹ̀dẹ̀ yín ò ní dahoro. Ayé yín á máa fojoojúmọ́ tòrò minimini bí omi àfòwúrọ̀ pọ́n ni. Gbogbo ohun rere tó lódùmarè ṣe fún yín kò ní parẹ́ lójú ayé yín. Ẹ kú ọdún, ẹ kú ìyèdún, ẹ̀mí yín á ṣe púpọ̀ ọdún láyé, ẹ ò ní kú fọ́tàyọ̀. Igba ọdún kan ni àṣèyí ṣàmọ́dún Mrs. Oluwayemisi àṣàmọ́dún ṣẹ̀mí. Ọkọ yín ló ní kí n wá kí n kì yín gbèjégbèjọ. Dókítà Olúṣọláyemisi òun lorúkọ tèmi. Òdú ni mímí kì í ṣàìmọ̀ fólóko yín rárá. Èmi gangan lọ̀mọ̀wé akéwì ìgbàlódé tí mo tẹ̀dú sórí ayélujára.